Siz de yemeklerin yanında gelen sos paketlerini buzdolabında unutuyor musunuz? Genellikle yumurtaların yanında duruyorlar. İşte Heinz tüketicilerin bu alışkanlığını bir reklam kampanyasına dönüştürdü. Amacı ise buzdolabının bir köşesinde unutulan sos paketlerini tüketicilere hatırlatmak. Reklam afişlerinde unutulmuş sos paketlerinin yanına "Ben hala buradayım" yazdı. Yani tüketici davranışlarını analiz ederek herkesin yaşadığı basit ama yaygın bir durumu sahiplenmiş. Ortaya da eğlenceli ve güzel bir iş çıkmış. Şimdi buzdolabına gidin ve orada unuttuğunuz sos paketine son bir kere bakın.